Ketika baginda Rasulullah SAW melihat jasad Sayyidina Hamzah terbelah, kemudian Nabi melihat juga hidungnya dipotong, falhasil ini badannya banyak dilukai oleh kaum musyrikin Quraisy. Kata baginda Rasulullah, saya akan balas orang berbuat ini dengan 70 orang daripada mereka. Waktu itu terbawa dengan emosi. Perasaan Nabi waktu itu betul-betul terluka melihat bagaimana orang bersikap kepada jasad yang sudah meninggal dunia dengan dilukai satu-satu daripada tubuh badannya. Tengok manusia ini bila mana ganas, ianya lebih ganas daripada binatang. Faham dong? Maka baginda Rasulullah ketika berkata demikian, turun firman Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, ini Al-Quran mendidik, membimbing emosi, perasaan, hati, fikiran. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Kalau kamu ingin tuntut balas, balaslah sesuai perbuatan mereka. Qisas, apa yang mereka buat itu pun yang harus dibalas. Itu pun juga dibatasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang mereka buat itu kaum musyrikin kepada Sayyidina Hamzah, melukai tubuh badannya. Allah ketika membenarkan untuk qisas kepada orang yang membunuh, di qisasnya itu diperbolehkan, tapi melukai tubuh badan tidak diperbolehkan karena ini melebihi daripada batasan yang dibenarkan dalam syarak. Menyakiti satu-satu daripada tubuh badan seseorang tak boleh, haram dalam Islam. Potong telinganya, potong hidungnya, potong tangannya, potong kakinya, potong jarinya, lepas itu baru dibunuh, tak boleh. Kalaupun sudah mati, haram dilakukan karena kehormatan manusia itu sendiri sebagai orang, sebagai ciptaan Allah Subhanahu wa taala, walaupun dia kafir. Faham dong? Allah memberikan pilihan kepada Nabi, kalau kamu nak balas, balas sesuai perbuatan. Wala in sabartum, tapi kalau kamu bersabar, maka demikian lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Wasbir, sabarlah kamu wahai Rasulullah Muhammad, sesungguhnya kesabaran kamu akan diganjar oleh Allah. Balas kepada orang zalim boleh sesuai dengan kezalimannya, tak boleh melampaui batas. Kalau nak bersabar, silakan bersabar, yang demikian lebih baik bagi engkau. Maka Nabi mengatakan, wallahi asbir, saya sepilih sabar. Walaupun ada otoriti untuk membalas, orang yang zalim ini boleh dibalas atas dasar kezalimannya. Di antara balasan kepada orang yang zalim, baik melalui mahkamah, termasuk balasan kepada orang zalim, mendoakan kehancuran kepada orang yang zalim. Bukankah Nabi bersabda, doa orang dizalimi tidak ada hijab kepada Allah Subhanahu wa taala, wattaqi da'watal mazlum. Hati-hati kamu daripada doa orang yang dizalimi, karena orang yang dizalimi tidak ada hijab doanya dengan Allah, artinya akan dikabulkan oleh Allah. Pada masa saat orang yang dizalimi punya ruang menghukum kepada orang yang zalim dengan doa kehancuran, Allah memberi pilihan yang lain. Sabar. Maka kesabaran kamu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya salam. Kita kalau mendoakan kehancuran kepada orang yang zalim dan orang yang zalim dihancurkan oleh Allah, kita tak ada apa-apa ganjaran. Sebab hak kita kepada orang yang zalim untuk dihancurkan sudah dihancurkan oleh Allah. Tapi kalau kita sabar, wa ma sabruka illa billah, kesabaran kamu yang balas adalah Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dizalimi, kalau tahu ganjarannya nanti di akhirat kalau memaafkan, dia mengatakan, andai banyak orang zalim kepada aku maafkan semua. Tapi karena ini masalah emosi, masalah hawa nafsu yang diberi ruang haknya juga oleh Allah. Allah adil, hak emosi yang orang mungkin ditekan, dizalimi, tak tahan, boleh dia tuntut. Makanya dibenarkan dalam ayat ini boleh menuntut kepada orang yang zalim, silahkan sahaja. Tapi bagi orang yang mau kontrol kepada emosinya, terimalah ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Walihada, kenapa dalam ayat-ayat Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, wal qadhiminal ghaidha,
Orang-orang yang mulia itu, apa itu ayatnya? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu untuk mendapatkan pengampunan dari Allah dan surga seluas langit dan juga bumi untuk orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Pertama, orang yang berinfak dalam keadaan senang dan dalam keadaan susah, berinfak. Kemudian wal kadhiminal ghaidha, orang yang tahan marah. Orang yang tahan marah ini berbeda dengan orang yang tak punya sifat marah. Orang tak punya sifat marah tak sempurna orang itu. Bagaimana dia akan dapat fadilah tahan marah kalau tak punya marah? Marah itu sifat yang wajar ada kepada seseorang. Kata pepatah mengatakan, man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Orang yang dibikin marah tapi tak marah, maka dia umpama keledai. Allah berfirman, wal kadhiminal ghaidha, orang yang tahan marah, marahnya ada bukan tak ada, tapi ditahan, dikontrol marahnya. Wal kadhiminal ghaidha, dan orang yang tahan marah. Sifat yang kedua, orang tahan marah belum tentu memaafkan, dia geram saja. Adakah cukup orang itu dipuji oleh Allah punya sifat tahan marah? Wal afina 'anin nas, tak cukup tahan marah, dia maafkan kepada orang yang dia marah. Oh, ini gentleman, memang very good. Tapi punya susah. Ini bidha'ah, project. Allah buka, tender Allah buka. Mau pengampunan Allah, mau surga seluas langit dan bumi untuk orang bertakwa, ambil kriteria ini. Tidak ada kata tidak mampu, kecuali orang yang mau mengharamkan dirinya atau meyakinkan dirinya tak mampu, ya tidak akan mampu. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan mengubah nasib seseorang kecuali orang itu mau mengubah nasibnya. Jangan pula mengatakan kita manusia, kita bukan nabi, kita bukan rasul. Ayat itu diturunkan untuk manusia atau untuk nabi dan rasul saja? Kalau semua ayat-ayat itu untuk nabi dan rasul, buat apa diturunkan kepada manusia semua? Wal kadhiminal ghaidha, orang yang tahan marah, sifat yang kedua. Yang ketiga, wal afina 'anin nas, memaafkan kepada orang yang dia marah, orang yang zalim atau orang yang tidak zalim. Dan kata baginda Rasulullah, kenapa kamu tidak boleh menjadi seorang yang bernama sayadkhul alaikum rajulun min ahlil jannah, akan masuk kepada kamu sebentar lagi seorang penghuni surga. Dalam riwayat yang lain namanya Abu Dhamdham. Apa amalnya Abu Dhamdham ini sampai Nabi bagi tahu dia masuk penghuni surga sementara masih berada di dunia? Maka salah seorang sahabat Nabi bertanya kepada, ingin tahu apa amal yang dibuat oleh orang ini. Malam pergi rumahnya tengok apa dibuat. Mungkin kot ada ibadah-ibadah rahasia yang dilakukan. Tak ada, biasa saja. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga biasa saja. Hari ketiga ditanya, apa amal kamu buat sehingga Nabi bagi tahu kamu penghuni surga? Katanya, apa yang kamu nampak kepada saya dalam beberapa hari ini, itulah amal saya. Hanya kebiasaan saya sebelum tidur, saya berdoa kepada Allah. Ya Allah, saya maafkan kepada orang yang zalim kepada saya, yang maki saya, yang mengumpat saya, yang cakap pasal saya, yang buat. Walhasil, apa saja kezaliman yang dilakukan oleh orang, dimaafkan. Atasaddaqu bi'irdi, saya bersedekah dengan kehormatan saya yang dinodai oleh orang lain. Tak mau dendam dengan orang, tak mau untuk membawa kebencian, hasad dengki kepada orang. Kata sahabat itu, ini yang menyebabkan kamu ini termasuk orang mendapat berita gembira masuk syurga. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada akan mendatang manfaat, la harta, la anak, kecuali satu saja, orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat, bersih, suci daripada dendam, daripada maki, daripada buruk sangka, daripada ujub, daripada kibir, daripada perasaan sombong dan lain sebagainya. Ini adalah hati yang umpama mutiara. Faham dong?
Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Akan bertuah orang yang mensucikan hati dan juga jiwanya, akan rugi orang yang mengotori hati dan juga jiwanya. Berapa sifat? 3. Wal afina 'anil nas, memaafkan kepada orang. Yang keempat, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang yang berbuat ihsan. Ayat itu berbicara tentang orang yang tahan marah, maaf kepada orang yang dimarah, dan berbuat ihsan kepada orang yang dimarah. Tak cukup dimaafkan, ya salam, kita berinteraksi dengan Tuhan. Kita ini berbicara dengan Allah subhanahu wa ta'ala untuk Allah melihat sifatnya yang ada dalam Quran ada kepada kita. Kalau tidak akan menjadi cerita sahaja semua yang sifat-sifat mulia ada dalam Quran. Bila mana tidak ada praktikalnya pada umat yang diturunkan Quran oleh Allah kepada mereka. Kalau begitu Quran ini akan menjadi kitab bacaan saja. Sedap didengar. Mungkin sedikit banyak yang terkesan dengan Quran akan menangis. Tapi praktikalnya kita tak ada. Karena sahabat dahulu di zaman Rasulullah, Quran yamshi alal ard. yakni Quran yang berjalan di atas muka bumi ini. Dinampak itu sifat-sifat Quran pada perbuatan mereka. Faham tom? Berapa sifatnya? 4. Wallahu yuhibbul muhsinin, berbuat ihsan, termasuk kepada orang yang dia marah kepadanya. Yang kelima, walladzina fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha wastaghfiru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illallah. Sifat yang kelima, kepada orang yang bertakwa yang mendapatkan pengampunan dan juga mendapatkan syurga seluas langit dan juga bumi. Allah, kita pergi ke langit pun belum sampai. Berapa jarak pun orang pun tak boleh bagi kata tepat. Semuanya kiraan. Itu baru langit yang pertama. Ini arduha, lebarnya as-samawat, langit-langit. Kita tak tahu antara kita dengan langit ini berapa, langit pertama dengan kedua berapa, kedua dengan ketiga berapa. Itu luasnya syurga yang disediakan oleh Allah untuk orang yang punya 5 kriteria tadi, seluas langit dan bumi. Kalikan entah berapa, Allahu alam. Kita punya matematik tak boleh nak jangkau. Tapi itu yang disediakan oleh Allah yang maha benar firman-Nya. Tapi kepada orang yang punya 5 perkara tadi itu. Bersedekah susah dan senang, tahan marah, maafkan kepada orang yang dia marah, berbuat ihsan termasuk kepada orang yang dimarah, walladzina fa'alu fahishatan. Kalau orang itu tadi tergelincir melakukan perbuatan dosa atau zalim kepada dirinya sendiri, zakarullah, ingat kepada Allah, insaf kepada Allah, rujuk kepada Allah, fastaghfiru lidzunubihim, memohon ampun kepada Allah. Ya Allah, aku tergelincir, ya Allah aku salah, ya Allah aku silap, ya Allah aku berbuat dosa, ampunkan aku wahai Allah. Ini termasuk orang yang mendapatkan ganjaran tadi. Mudah-mudahan kita termasuk daripada orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. 5 kriteria ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bantu kita dapat terrealisasi kepada diri kita sendiri insyaallah, dan mudah-mudahan Allah jaga mulut ini dan tangan ini dan anggota tubuh badan ini kecuali kepada perkara-perkara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Gerak.